Mubunge wa gicigo bunge kia Central Imenti Kirima Nguchine ni aitirimite ari na kagita gakomo akigeria guteterwa Rais Ruto ari ntere cia Kinjo Abothuguchi West. Kirima aitirimite acheke riria akwiraga mwingi bae Rais kanya, akiuga akaingia mawirane jaria ekirire Akenya kagita ga kampeni. Noritie kinya mwingi kugwata mbaru rwaria rwa kigina rwa 2025 ruria wendekithitue. Phineas Imana na nteto iji. Mubunge wa gicigo bunge kia Imenti Central, Kirima Nguchine, nonete kanyoni kaina rere akigeria kuthetera mutongeria wa nthiguru a ntere cia Kinjo. Akiaria, mubunge uyu nonekete kweria kuthetera rais, indi mwingi yethira yugita na mbere na kuringa echele na kwa buu ni urongo utheri. Gwika promises iria cionthe Ruto atwete igita ria campaign, nontu aratwirire i mbeca ethire guticio, nandi nontu nacionete. Nthikireni, nthikireni nibwi, gwete ni nkuburia. Kenda omba kuthikirwa, Kirima etikiria kwina rwimbo ruu, na kuo bwo i murongo. Ii ni urongo, tugeni ni urongo. Ni sawa sawa? Tugeni ni urongo ni? Ankwenda kuga, ukenda bung'anirwa nkoro cienu gutigete bwimbi. Indi akioneka umuthetera, auria mwingi kithira rais akethira kinga kia mawira ni arekire kaita ka campaign, bagetikiria na umutharia riitwa riu. Kwenda umbira promises iria cionthe augite akeja kuujuria. Umwitira murongo ii? Wona umwitira murongo mairi? Akoyuria promises iria cionthe augite nyuma ya miaka iu iri itigere. Umwitira murongo? Na kiri rwaria rwa Finance Bill 2025, Kirima Nguchine nonekete kuringira kampeni rwaria ruu, akiuga rukethira rukiguna baingi muno muno baria bandiki ni thirikari, nontu mbeca ciao cia ritaya itethira igitawa kinya ndururu. When you get your retire package, ikeja kugitwa tax, kethira uragwata ngiri 70, igita igatigara ngiri 20, ngiri 35. Iu ingi cionthe, baria ba retire ibonete u, nandi ikagitwa igatigara mbeca. Lakini nandi iria ikagitwa, kethira ngiri ciaku 200 kaja 3 kaja 5 ukagwata, nyetha i milioni, ukajukia milioni iku, ugaitethia nio, nontu ugatwa mucarene, juria uragwata mbere. Nandi nabu arimu, na antu baria bangi bonthe baritaite aja, i ngugi yenu gwita ku make sure bukuringira finance bill iu campaign mwanka ite through. O riu, nari aritie mwingi na kuuga ki finance bill ya mwaka muthiru bari mundune, na kiuria gikaukira kethira kinya we kamiringaira kampeni atimithomete. It's a bill by, it's a bill. We have looked at it. Ti jaria jangi twaragia ruu, ti jaria jangi jakurukire, ti jaria jangi nyomba twengairwe miguru na nyomba gwatuika inya ukiumira ndere utikumenya ethira wi mpuko kana uri muntu, nontu iria ingi itathongi. Kwi guntu twengirirwe ugatonyera mundune ukaumira guntu kwina weru na gutakari sawasawa. Phineas Imana, Weru Wikendi.